Pagud ka na ba? Manikal na ka? E na ka bisang mag-face mask? Pasyal, gala, gala, tsikahan na ulit? Think again. The coronavirus is real. Latest statistics say the Philippines has more than 8,000 positive cases daily. Okay lang na matakot. We should be. The next victim can be you or your loved one. The virus spreads through casual encounters. Kwentuhan, inuman, sama-samang kumakain. Masakit mika-COVID. Yung pong mikaka-infection, COVID, e malalagwa, masakit. Munang-muna, of course, ing isipan mu itang ing bie, malapit na mung, balamu miras ing kayang angganan. At potang atyu ka karin, masakit mu rin, uling ketang kekang pamagdili-dili, isipan mu ala naman dening kekang ayaw. November 27 pu, mesakit na ku buntuk. Mangarimla ku pu. Ita pung lagnat, bagya ya mu. Bala ku mu simple ya mu pung trangkasu. Ana pu, kayabe ke ing misis ku, kayabe ku reng anak ku. Ing masakit pu, menawala pu. Na-COVID po ako nung January. Ang pinakamahirap ay yung maalala ko nung malaman kong positive ako, sino na yung mga baka nahawaan ko, no? Natakot po ako ng husto nung sabihin sa akin ng mga doktor na yung virus nasa lungs ko na. Sapak ne pung peklat ing kanakung baga, atin neng danum, at kanita pu, memaligwa na la, pindanan da na ku ketang convalescent plasma, at ita pu ing milyari. Lunus na namu ning Apung Ginu nya mabie ku pa. Grasya na na ning Apung Ginu, pakalulu na na ning Apung Ginu, bonus nya ini. Pero balu ku talaga, ala na kung pag-asang ku mabie kanita. Ing kung ICU, ing misis ku, atsu ya naman keng ICU, e na ke man mikit. Nya kaya balitang kining itang anak ku king Saint Luke's, nag-positive ya, kebit ya naman ketang ICU. So, atlu kami keng ICU, e na ke man mikit-ikit. O ita pu ing metung a masakit a penandaman ku. Ang isa pong naging epekto pa ng COVID sa akin, eh, dahil nga po sa isolation, walang halos kasama kundi lang yung doktor at mga nurse na regularly pumupunta sa akin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Kaniti pung aldo ning kekatamung kapiestan parangal kang Santa Monica, king kekatang patulunan balen, pakiabe tala naman pu ding makatuking intentions. Ding kekatamu pung sponsors, di Marisa Ong and family, Chris and Janet Borja and family, Santa Isabel Realty Corporation, Joseph and Karen Wico and family, Carlo and Lourdes Tolentino, Niña Serrano, Regina Cabigting, Leo and Medi Cortez, Angela Canlas, Chari Lising and family, Maray Magyao and family, Levi and Luz Manyakup and family. Carla Almenanza and family, Meli Evangelista and family, Rosita Cunanan and family, Baby Catu and family, Josefina Rojas and family, Michelle Aguila and family, Miriam Paciente and family, Delilia Capinpin and family, Lolita Del Rosario and family, Rene Cruz and family, Maricel Francisco and family, Rose May Sanggalang and family, Bining Panlilio and family, M. Lluvillar, Erneli Lagman, Emily, Mr. and Mrs. Jojit Lagman and family, Teresa Katikbak Lim, Mila Nagit, Edna Corpus and family, Marlene Kalilong and family, Carlos Bondoc and family, Angie Rojas and family, Irene Calma and family, Ramon Villegas, Rosana Villegas, Mr. Junel and Mrs. Anna Lising and family, Gloria David, Grace Dimacali and family, Guagua Rural Bank, Jollibee Foods Corporation, Mexico, Refill Gas Station Employees, Uniway Mexico. Magpasalamat la naman pu ding makatuki, di Arcel Borja and family, Bob and Joy Paras, Monica De Leon, Glacy Gomez, Mr. Joel and Mrs. Marilyn Manalang and family, Janet Manalang, Mr. and Mrs. Carlos Aison. Para king aldo nang kebaitan Monica Miranda. Para king wedding anniversary thanksgiving dari Mr. and Mrs. Luciano Sinamban. Para king malalagwang kapaldanan nang Angelito Wihangco. Healing, Irene Pabalan and family, Roberto and Irene Capulong. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua dari Zenaida, Amparo, Rosita, Azucena, Macario, Juanita, Pablo, Agnes, Monica, Benito, Rosita, Raul, Zenaida, Jonathan, Monico, Teddy, Alan, Kevin, Cleope Senior, Eleazar Senior, at ding baldang kaladua king purgatoryo. Talakad ta pu at ikanta ta ing dalit a pamuklat. Nung mapamintu king Dios, isiwalat na mekiramdam ka, asawang uliran na lang kawanis, atin tung uliran O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ing sala, pasalan kapanayan mi, balindan ing aklis mi. O pansitan ming Santa Monica, ituru mu keng ika ing kapusan, ipanalangin mu ke sana, o Indu ning Santa Monica, ipanalangin mu ke sana, o Indu ning Santa Monica. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak pu, Among. At masayang kapiestan pu. Palakpakan tayu pu ing kekatang patulunan, ya pung Santa Monica. Kaluguran kung kapatad, mitipun tamu antimong pamilya ning Dios, kambe ning kapanaligan, ipanigapu tamu ing pamamatawad ning Ibpa tamu, uling mitmu ya king kamu ampong ganaka. Iyagkas ta ngan ngening miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, patawaran no ring kasalanan tamu, at idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing tau keyang kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da at kasasamban da ka, kapayapayan karing tau, karing tau king kaluguran. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a Manalangin tamu. O Dios, Ibpa mi, ing alimbawa da ring kekang banal, saupan na ke sang misulung king banal a pamibie-bie. Nung makananu keng migmasusi king kapigaganakan king nuan a Santa Monica, makanyan mi mu naman sanang tukian alang likat king pamibie-bie mi ing kayang alimbawa. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Ecclesiastes. Nuan ya ing lalaking ating asawang tune maganaka. Midobli la bilang ding aldo na. Ing wagas a babai, ya ing tula ning keyang asawa. Ing lalaki alalabas no king kapayapan. Ding banuang miraragdagan king bie na. Ing mayap a babai, metung yang maragul a kalam a mipagkalub karing lalaking ating takut king Ginu, mabandi la man o kalulu. Manawa la panandaman, king sabla dang panaun parati lang makatiman. Ing kaininan na ning babai, ya ing ligaya ning keyang asawa. Ing gelingan nang marapat-dapat, ya ing pasikan lalu king asawa na. Ing babaing tahimik, metung yang kalam a ibat king Ginu. Ating mayap nang kaugalian, alang akatulid a alaga. Ing babaing malinis, dobli ing bendisyun a daralan na. Ing kawagasan na pusu, alang kasing ulaga. Mengari king aldo a sisibut karing bunduk ning Ginu. Ing legua na ning mayap a asawa king mayayus a pamibale-bale na. Amanu na ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad kung saup mu. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. Ibat king kalalaman, darain ku keka, O Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing kadalungan ku. Malugud mu sang tingiran ining sualang kaklis a kapatawaran keka. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. Ginu, nung ika tatandanan mu ring kekaming pamikasala, ning kaya Ginu ing mitagan, dapot keka atyu ing pamamatawad, bang keya mikatakut kami keka. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. Mamaus ku king Ginu, mamaus ya ing kaladua ku, at atin kung tiwala king keyang pangaku. Ing kaladua ku manaya king Ginu, maigit king maligagang pamanaya ning bante angga king panyatang ning munag. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. Manaya ka king Ginu, o Israel, uling king Ginu atyu ing pakakalulu, at ing malam a pamangayabus. Ya mismu ing mikakabus king Israel, king sablang pamikasala na laban kaya. Ginu, pakiramdaman me ing aus ku, at ing pamanyawad ku king saup mu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Dinan mung dalan ing kadalungan da ring babaing ngaku wari, ring mebalung alang tune a panaligan. Nung ing metung a babaing mebalu atin yang anak o apu, paburen mung ilang mumunang diling mabiasang gampa king banal a katungkulan da karing sarili dang pamilya, at mabiasang mablas king utang dang lub. Uling iti ing karapat-dapat king arapan ning Dios. Dapot ing mebalung lubus mengulila at alang apanaligan metung man, ban lumingap kaya, ala yang aliwang asahan, nune mu ing Dios. At aldo at bengi, lalabas na ing panaun na king pamanyaus na king Dios, tungkul king kailangan na, at aduan na ing keyang kasaupan. Ing mebalu namang magpasasa king pamibie-bie mitmung kalayawan, anti ne waring mete, agyamang masikan ya pa katawan. Paganaka mu ngan iti karing sablang babaing mebalu, ban keta e la matatsa pamibie-bie. Ninuman ing e biasang sisikasu karing sarili nang kamaganak, lalu na karing galame ning sarili nang pamilya, painggulut ne king kasalpantayanan, at maigit ya pa karokan kesa king metung a taung alang kasalpantayanan. Para miyabe ya ing metung a babaing mebalu king listahan ning iglesia para karing mebalu, sukat e ya mibaba king edad a 60 banua. Mekatamisan ya mu mekiasawa. Sukat babai yang pikabaluan karing dapat nang mayap, at balu nong ianad masalese ring anak na. Biasa yang tinanggap karing magsantung king pibale-bale na. Balu nong inos bitis ding banal. Biasa yang minye saup karing atyu king kalipitan, at mekilauk ya king mialiwang pamanyapat mayap. Amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ibpa, Ginu ning banua at labuad, pasalamatan da ka uling lintad mu karing musmus a isip ing linihim mu karing mangabiasa at matenakan. Aleluya, aleluya, aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. E melambat kaybat na nita, i Jesus minta ya king metung a balen a mayaus Naim. Kayabe no ring kayang alagad ampon ding tutung dakal a tau. Inyang milalapit ne king pasbul ning balen, mipaintagun atin yang asalubungan a libing. Ing mete, lilibing da, ya pin ing kabubugtungan nang anak ning metung a babaing mebalu. Marakal-dakal la mu rin ding kabalen nang mekipagnugut. Inyang atangalan ne ning Ginu ing mebalung kematen, metagkil ya binang kapanamdaman, at ngana kaya, E ka tatangis. Kaybat linapit ya at tela ne ing langkayan, at ding tau mamitbit memandala. Jesus nganang minyabi, Baing tau, yuyutus ku keka, mibangun ka. Mibangun ya ing mete, at migmula yang migsalita, at binalik neng Jesus kang ima na. Mengatakutan lang e makanyan-kanyan ding sabla, at ngarang pupuri king Dios. Linto ya busal tamu ing metung a maulang propeta. Delawan ne ning Dios ing kayang balen bang iligtas ne. At iting balita tungkul kaya mikalat king kabilugan a Judea at karing lugal a makapadurut Judea. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, masayang kapiestan kekayu ngan. Atin pung metung a kuwentu, atin pung bayung miasawa, a bisang mag-pilgrimage king Holy Land. At uling bisa lang miras king Holy Land, dening miasawa, ing gewa ra, tinipun la at migtipid karing sweldu da, bang atin lang pamasahe papuntang Holy Land. Dapot one week before la makola, mag-pilgrimage la, abalu na ngeni ning katuangan a babai. Bisa yang tuki king pilgrimage ing katuangan nang babai. Anya, agyang masakit ya lub, ing manuyang a lalaki, tiki ne ing kayang katuangan, e pu, a babai. At uli pin king mipatiempu king Holy Land, asta sobra kapali. Sobra kapali. So, mikidad ne ining katuangan, anyang kabang atyu la Holy Land, me-stroke ya, uli ning sobra kapali. Karin king Holy Land, at mete ya karin ing katuangan. Iyuli de sana ing bangke na keti king Pilipinas ning lalaki, oneng sabi na ning funeral service karin king Holy Land, ngana, ba, nung yuli ye pu ing bangke, gumastus kayung mga 1.5 million. Ngana pu nitang funeral service karin king Holy Land keng manuyang lalaki. Aro, ngana pu ning manuyang, ala kung maragul a perang gastusan. Ala kung maragul a perang makanyan a gastusan, ngana. Pero ngana pu nitang funeral service, akasabi da karin, ngana, atin pung solusyun, atin pung solusyun, ngana. Keti namu pu king Holy Land ya ilibing. Ngana, total, ngana nitang punerarya karin, dakal naman pung kuweba keting pipaglibingan. Ngana pu nitang punerarya karin. Pero atin mu pung problema. Atin mu pung problema, ngana nitang punerarya karin king Holy Land, deng pung lilibing da king kuweba, keti susubli lang mie. Ngana, kalupa na pu nitang libing da ketang metung a kuweba 2,000 years ago. ngana pu nitang punerarya karin, ne pu. Mekibat ya pu ing lalaki, ngana, "Agyang pung panutang ke mu pu," ngana, "iuli ke ing bangke ning katuangan ku, uling pota," ngana, "subli yang mie," ngana, ning katding manuyang, ne pu. "Pota subli yang mie," ngana. Kaluguran kung kapatad, baluan yu pu, i Santa Monica, aliwa mu pala i Patricio, ing kayang asawa, ampo i San Agustin a kayang anak, ing krus a bibitbitan na king bie na, pati na pala ing katuangan na, uling pakialamera ya. Metung ya pala king krus a bibitbitan nang Apung Monica, ing kayang katuangan, uli na pin itang sobra ya kapakialamera. Kapatad, i Santa Monica, e ya mitda, e ya mepundi, e ya tinalyu, bagkus sidsad na la ring pamilya na, e sinuku. E katatalyu o paisiralub, uling ing mayap a kekang gagawan, mika masanting a bunga yan. Don't give up your loved ones. No? Don't give up, especially your loved ones. I Santa Monica pu, e no ginive up ding kayang pakamalan, ding kayang kaluguran, bagkus sidsad na la. Ne? Anya pin pu, mika San Agustin tamu. Mika San Agustin tamu, metung a tanyag a santo. Itamu pu kasi neng kaye, ditak mung problema, ditak mung kasakitan, ma-give up tana, tatalyu tana. I Santa Monica, kaybat nang gewa ing best na bilang pengari, mengadi ya at menigapu king Apung Ginu na sana ing panalangin na maging tutu, lalung-lalu na ing pangakomberti na ning kayang anak, i San Agustin. Kaya nganang sinabing Santa Monica, "After doing the very best I could, my responsibility for you now is to pray." Ngana pu ne, "I will pray," nganang Santa Monica. "I will cry in the presence of God. I will sacrifice for you," ngana king kayang anak i San Agustin, "because what is needed now is faith." Faith, nganang ana pung Santa Monica. And after 40 years, almost 40 years pu, king pamangadi na, king pamanigapu na, Santa Monica king Apung Ginu, God listens to the prayer of Saint Monica. Anya pin pung atin tamung metung a tanyag a santo, i San Agustin. Imagine, after almost 40 years, talagang mengasumut ya siguru, mengakalyu ya tud i Apung Monica keng kakapangadi, o mengasugat ya tud king kakapangadi. Pero e sinuku, e pu, e pepaisiralub i Santa Monica until finally, ing Apung Ginu pu pekiramdaman na ing kayaduanan at panalangin nang Santa Monica, lalu na ing pangakomberti nang San Agustin. Atlu pung bage ing buri kung lakwan kekayu, kaluguran kung kapatad, kaniting kapiesta na ning kekatang patulunan i Santa Monica. Muna, e tamu mag-give up, e tamu tatalyu, e agad paisiralub, at e susuku, ating tiwala king Apung Ginu. Kadua, potang gewa mu na pu ing agyu mu at ala pang resulta, ipasa mu na king Apung Ginu. Ngana pin, "Do your best and God will do the rest." Ne pu? At katlu pu, tauling puntung buri kung lakwan, those who persevere are always rewarded. Tandanan tayu pu ita. Those who persevere are always rewarded. Ngana wari, ing mayap a kekang gagawan, mika masanting a bunga yan. Kaluguran kung kapatad, kalupa na pung ning kekatang patulunan, i Santa Monica, ing e susuku, ing matatag a lub, ing e paisira a lub, kapagnasan na tiak mipagkalub. Palakpakan taya pu i Apung Santa Monica. Talakad tamu pu. Sasalpantaya ku king Dios. Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Kapatad, mitipun tamu bang magmasusi king misteryo ning kekatamung kaligtasan kang Jesucristo. Aduan tamu king Dios a Ibpa tamu, king ibuklat ne para king mabilug a yatu iting sibul ning bie ampong kanuanan. Nga tamu pung makibat king balang panalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing sablang mitagulaling karing sarili ra king Dios, ban saupan na lang maging tapat karing karelang pangaku. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para king kapayapan karing bansa, ban ing Dios ilako na king yatu ing bayolensya, at busta na katamung sumuyu kaya king kalayan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para karing matuang magdusa, pauli ning pangainipan da king bie ampong sakit, ban mantinyan mi la kapamilatan ning pamaglingap mi. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Para kekatamu ngan makatipun keti, ban ing Dios turuan na katamung gumamit masalese karing mangayap a bage binie na kekatamu, ban lalu da katamung alapit keya at karing alang anggang kanuanan a keyang pangaku. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. Ibpa, pakiramdaman mu ring panalangin ning kekang balayan, pagkalam mu kekami ing pamisip mung aduan mi keka king kasalpantayanan, iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu. Reta pung makasadyang mag-offer, pwede na la pung munta king libutad. Talakad tamu pu. Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, yampang mi la king banal mung altar deting ain mi, bilang kapagmasusyan king kapiesta nang Santa Monica. Ipanigapu mi king kekang pakalulu, ing maligaya, makaligaya la sana e mu nanu keka, at apakyabutan da para kekami ing maglapo mung grasya. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimun. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang pinandit at numan karin. O Ginu, banal a Ibpa, mayupayang tutu at alang anggang Dios, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ampat king makapagmulalang kasalpantayanan da ring kekang banal, pagkalub meng panibayung sikanan ing kekang banal a Iglesia, a kekami naman yampang mu la ring mangatibe katunayan ning lugud mu. Antimurin bang migampanan la ring misteryo ning kaligtasan, gigisingan mu ke kapanamdaman, king kapamilatan ning mangasampat dang alimbawa, at mibibili king lalam dang pamamilatan king arapan mu. Uli nita, kambe ning sablang koro reng angeles karing banua, ngami ngan babie kapurian keka. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a Ginung mayupaya. Mitmu ing banua at ing labuad king kekang ligaya. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Hosana, Hosana, Hosana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting ain king Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye karing kayang disipulos at ngana, tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos at ngana, tanggapan ye iti, ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran ing kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryu ning kasalpantayanan. Papasyag mi, O Ginu, ing kamatayan. Inya ngeni kaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu bang sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sana makisanmetung king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, bang miganap ya king lugud. Kambe nang Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, Among Arnie Serrano, kekaming kura paroko, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. At pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Bang kayabe nang Maria ing Birheng Indu ning Dios, kayabe ring apostol at ding sablang santo, lalung-lalu na ing kekaming patulunan, i Santa Monica, a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Kambe nang Santa Monica, abe-abe tamu pu ngening manalangin at maus king Ibpa tang atsu banua, king panalangin a tiru na kekatamu ning Ginu. O Ginung Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku bibie ku kekayu." E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me pambilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Pakit tamu pu ngeni misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan, Kapayapan kekongan pu. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Kordero ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, ya ing milalako king kasalanan ning yatu. Kapalad tamu ngan ngening kukumbiranan tanggap kaya kaniting banal a pamangan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya ning Ginu tang Jesucristo, dala na katamu ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Katawan nang Kristo. Amen. Yang dakula Siklaud tamu pu. Panalangin kang San Jose. Bapu talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Virgen Maria. Keka ing Dios penibala ning Anak nang Bugtung. Keka i Maria, binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo, mikatawan yang tau. Nuan a San Jose, kekami mu naman, ipakit mu ing metung kang ibpa, at tairan mu kami king daklat ning bie. Aduan mu para kekami ing grasya, pakalulu, ampong sikanan pilubluban, at ipanwalu mu kami karing sablang marok. Amen. Oratio Imperata, laban king COVID-19. Itangan pu. O mapamakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka, ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat me kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan. Pasiknangan mu ing kasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, ing antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ming pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit, at ing gawan da iti e makasalikut, at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, narsis, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit, kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit. E mu la pabureng meyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang mengayangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tairan na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Virgen. Amen. Virgen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Rafael Arcangel, ipanalangin mu kami. San Roque, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. Santa Rita ning Cascia, ipanalangin mu kami. San Agustin, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Santa Monica, ipanalangin mu kami. Lukluk tamu pu para karing mapilan a kapabaluan. Mayap a abak pu, happy fiesta pu kekatamu. Mayap a abak pu, Among Alfred. Ing Ministry of Service pu, Atin ya pung inisyatibang magkaroon tamu pung Parish Social Action Center or PSAC. Okay. Ing Archdiocese na pu ning San Fernando, agpang king Plano Pastor or AIPP 5, adwa na pu ing mikaprograma tamu pu kareng pakakalulu keni king parokya. Ing parokya na pung Santa Monica, mekibat ya pu at gagawa ya pung paralan kapamilatan na pu ning Ministry of Service, at deni pu agpang la pu keng vision mission na pu ning parokya. Ing parokya nang Santa Monica, keti Mexico, metung yang masayang komunidad a mapanalangin, mituturuanan at misaupan-saupan para king kaganapan ning bie. Ini pu ing kayang vision mission. Kapamilatan na pu nini, magkaroon kami pung konseptu na nung nukarin pu makapagtugun tamu pu kareng pung pakakalulu na pu ning parokya. Ita pung me-launch pu kekatamung Bie Ku, Bie Mu, deng milikum pu magamit la pu kareng kekatamung identified poorest of the poor, kapamilatan na pu ning food vouchers. Food vouchers la pu ring mipamie para pu makasiguradu tamu pu na ita pung vouchers miras ya pu king esensyal a pangangailangan na ning metung a pamilya. Para maging sustainable ya pu itang programa, i-align taya pu or mika another program pu, magkaroon tamu pung Adopt a Family bawat barangay. Deng kekatamu pung barangay na manimuna pu or me-identify pu na ila pa mu pu reng kekatamung tugunan, ing pung Barangay Laput, Parian Sur, and Santo Cristo. Keng Barangay Laput pu, kasalukuyan atin na pung metung a pamilya na matutugunan pangangailangan karin. Makananu ya pu ini? Ing CPC pu or ing Barangay Pastoral Council pu, coordinator, mamili ya pung pakakalulung pamilya a e-enroll keng programa. Ing PPC Ministry on Service, gawa ya pung family household assessment na nung nukarin, lulub ya pu o lawen ne pu nung pasuk ya pu karetang criteria para ma-identify ya pung poorest among the poor. Mika-monitoring pu keng bawat pamilyang benepisyaryu. Mika-evaluation tamu pu balang 6 a bulan para akit tamu pu nung kailangan taya pa pung tugunan a isundu or pwede ta na pung mag-enroll pamilyang panibayu keta pung kekatamung food voucher and Adopt a Family. Kareng pung susunod a Domingo, mipamie la pu reng kekatamung printed primer para pu kareng kekatamung identified families. Kareng pung susunod a Domingo, mag-flash kami rin pu kareni pung identified na pung pamilya nung ninu pu reng kekatamung saupan keng programang ini. Ing pung Ministry of Service, kapamilatan na pu ning Parish Social Action Center, manyad ya pung suporta, na sana pu panalangin yu kami, na ing kekatamu pung programang ini, magbunga ya pu. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, nung makananu meng bibiayan ning metung a indu ring kayang anak, makanyan mi naman sanang antabayanan ing kekang banal a iglesia. Bendisyunan mu ngan ing sablang indu, bang kanita mikasikanan la anting tune Kristiano. Karing panalangin na sanang Santa Monica, mabiasa la king bie ra anting indu at asawa. ipagkalub mu naman na ikaming anak ra, galangan mi la king mitmung kapakumbaban. Iti ngan, Ginu, aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning Dios a mayupayang tutu ampon ding pamilya yu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa daun tane, mie tana king kapayapan at lagi tang tandanan, kalupa nang Santa Monica, ing e susuku at e paisira lub, kapagnasan na tiak mipagkalub. Salamat king Dios. Palakpakan taya pu ing Apung Ginu at ing Santa Monica. Pasibayu pu, happy fiesta kekayu. Anak mung i Agustin, ing Dios dinapit yari, bang e na ke angalarin, at king iglesia sumuyu yari. Sakripisyung alang kapara, para keya dinaun mu ya. Panalangin mu ke sa, Indu ning Santa Monica. Panalangin mu ke sa, Indu ning Santa Monica. Indung mapamintu king Dios, king siwala da mekiramdam ka, asawang uliran alang mawangis, at indung uliran alang kaparis. O panulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikan ding aklis mi. O pansintan ning Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ning Santa Monica. Kalupa na sang San Agustin, ibilang mu ke anting anak mu, king kayapan mu ke ngan iyanan, Indu pa ning Dios mu ke itangan. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikan ding aklis mi. O pansintan ning Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ning Santa Monica. Ikang minaus king Birhen Maria, king malausuk na mekiramdam ka, kapasnawan keka yang binye na, ing sintas a mibabat king awakan na. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikan ing aklis mi. O pansintan ning Santa Monica, ituru mu ke ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ning Santa Monica. At amu